Aspetta giù, si, stai salendo tu, ah si, ok Ecco, vediamo, dividiamo di dirgli qualcosa Oh, no! Oh, no! Chiudi, chiudi! Ma cazzo, eccolo No, no, ma che cazzo faccia? Oh, no! Chiudi sto cazzo, è tre ore che sto chiedendo Chiudi sto cazzo! Chiudi sto cazzo, è tre ore che sto cazzo, è tre ore che sto cazzo Ma come cazzo si fa, spenta un attimo, ma Dio, madonna Oh, non sono io, eh! Non sono io! Ma poi chi ha avviso? No, io ho sbagliato, Dio, madonna Ma sticoglioni di merda Ti salta la like, ti salta la like, ti salta la like